We're right now 3D printing a cookie cutter in the shape of a school diploma. Nous sommes en train d'imprimer en 3D des moules de biscuits. Celui-là c'est en forme d'un diplôme d'école. And this is in red color, en rouge. And we 3D printed some other designs here. There's a tie for Father's Day. C'est une cravate pour la fête des pères, Maple Leaf, et une voiture, and a car, Volkswagen Beetle, une Beetle Volkswagen. All the things you can do with 3D printing. Toutes les choses qu'on peut faire avec l'impression 3D.